Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen tamassa. Tassa ajornartorsiutaavoq aamma annertusigaluttuinnarpoq. Qanoq tamassumunga oqaasissaqarpit? Tassa Naalakkersuisut Inatsisartullu immikkut iliuuseqarnissamik suliniuteqarlutik ukiut kingulliit aallartipput, taannalu suliaq massakkut upernaakkut ataatsimiinnitsinni saqqummiunneqartussaavoq. Tassa iliuusissat assigiinngitsut saqqummiunneqassapput, taava aamma Naalakkersuisut immikkut suleqatigiissitaqarput, taassuma saniatigut aamma atorfilittatigoortumik suleqatigiissitaqarpoq alkohol narkotikarådeqarlunilu. Taamaammat suliniutit assigiinngitsorpassuit saqqummiussuunneqarput, taakkualu piviusunngortissallugit massakkut suliat ingerlappagut. Aappi. Uungami ajornartorsiummut illit qanoq qisuariaatissaqarpit? Tassa ajuusaarnarpoq innuttaasut peqqissusaannik misissuinerup takutimmagu ikiaroornartumik atuineq annertusiartuinnartoq, ingammik angutit inuusuttullu akornanni. Naak arnat atuinera annikillisimagaluartoq. Ernumassutissaqarpugut, taamaammat sakkortusisamik iliuuseqarnissarput pisariaqarpoq. Aamma misissuinerup takutimmagu ikiaroornartoq ukiuni kingullerni pingasoriaammik sakkortusisimasoq. Taamaammat aamma ulorianarnerulerluni inunnullu sunniutaasinnaanera sakkortunerulerluni. Taamaammat immikkut iliuuseqarniarluta Naalakkersuisuni siunniussaqarpugut. Siullermik pingaaruteqarpoq siusinaartumik iliuuseqarnissaq. Siullermik atuinngitsut taakkua atuinngiinnarnissaat sulissutigisariaqarparput. Kisianni aamma atuisuusut katsorsarneqarnissaat taanna sulissutigisariaqarparput. Taamaammat Naalakkersuisut Inatsisartullu aalajangerput akeqanngitsumik katsorsaaneq siammarlugu annertusaaffiginiarlugu ukiuni ukunani. Taavalu aamma taassuma saniatigut tolderit pisariaqartitaat politiillu taakkua aamma pimoorullugit ingerlanniarlugit. Aappi. Ukumi uani angutit inuusuttut ikiaroorajuttuunertut taaneqarput. Taakkununnga sammisumik arlaatigut immikkut iliuuseqarniarpisi? Tassa oqaatigereerpara massakkut ikiaroornartup atugaanera eqqarsaatigalugu immikkut iliuuseqarniarluta meeqqat atuarfiini naartusut eqqarsaatigalugit aamma taakkua katsorsarneqarnissaat ilaqutariit aamma taakku aamma ilinniarfeqarfiit aamma immikkut sammineqassapput. Tassa imaappoq siullermik ilaqutariit ikiaroornartumik atuisut familielejlighed, ilaqutariit angerlarsimaffiini ilillugit katsorsarlugit aamma meeqqaminik paarsiinnarnissaat siunertaralugu. Kisianni aamma inuusuttut immikkut paasititsiniaaviginissaat siunertaavoq. Taamaammat suliassat assigiinngitsut ingerlapput. Aamma qulaajaaneq illoqarfinni nunaqarfinni ingerlanneqareerpoq sumi atuiffiunerunersoq misissorneqarlutik. Aningaasaliissutissallu aamma assigiinngitsut aamma suliat ingerlapput. Aappi Doris Jakobsen, Peqqissutsimut naalakkersuisoq, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut.